Basor ghor sibe do olode Bangla word, maybe. Te holonde Changma hodadi hi hon, mui nije hobor no pang, nijere nije ijjot lajangor. Ar hobor no pele hobor no pai hi. Te je gelle bara tomare ei jora oyede video bo prothom patto degeyong. Redot je jora oye sibe sei peyo, hintu je basor goran henne sajan siyan degebar puri pellongoi prothom patto, sene ditiyo patto degongor. Te jora sugulong redot do sej oye, binne porone hajorani hajar jameibo, emon lokkiye jameibo de. Te iyani haje hujai aro ready obak tara photoshoot guribatte jebak. Redot jora sugulong sej oye, binne aro sajana dum puri jeyegoi. Icche photoshoot sulibo, te ama bobore honna sajeder ekka gome dali so, sini paron na no aro sinor. Sini no parle porisoy guri dong. Te olode ama Changma jador jonopriyo silpi Parki Chakma. Oi. De ekka Parki di ekka durij. Oi. Oi, oi, edige. Jonopriyo silpi homme ai je Changma jadot. Tare ei prothom dekkongoi mui. Gom lakke ajiri jurinei mane rini selo, ohongkar no degelo, ek dagi do mane dimak dumuk guri than. Tai hocche ar no pelung. Buji, desa. Ami hudu icche ho. Ami ama iye, ama bagini, sodor bagini. Sodor bagini, mane mo nongso hobe, nongso sigon hobo. Ei iye, mela. Puspol mela dicche de. Ecche idu huji ho. Ecche ama huji, idu huji, bekku do huji. Te bobore saje gurinei se tara aro bondona gotton, aro no hoyo se ai sari pinne. Jora oyede lokkene prothom patto dikko te pinon hadi pinne. Te ecche olode photoshoot obo, senotte olode tare je ranga dress pinedi, ranga sari. Te nodi baniyo saji puri esi so. Buro gurinei te emon nodi ba. Te esi mane lehenga bote hub auje seleye esi te ekki photoshoot gorette age basor goranot de. Te hintu age age siyani hub tangore ai de. Tale mane gabur mileune bore no ejon, semba nodi natte milebo, bujila do. Gabucche gaburi lok, bari jede ekkere mela no guriba, ekkana manuchunore je hosto, manuchuno tui sode, mui ekkore siriyan udongor loi di gul oyong, iyan emon hama, siriyan dinei do buji parong, jameibo goran ekkere hama tole ai de, Ramatte Kollanpurot. Siriyan so hombo hama ekko bor muro ude para oye, Bhogoban Buddho mor olo muro udana ubbenne, haron siyonottun duri ami baire baire lega sikke. Te jor hintu, jor dile amattun ja puribo, amar hintu bado lub nei, bana video, photoshoot, se video mo pobore leda bani. Mane leda te ekkore te togelloi, iyan olode Ramatte Kollanpur club-an togelloi ami de. Iyot nahi? To club-o bidire sumine sede photoshoot soler, apadoto bobore ar jameibore, haron sekke manuj hom lumonoi sene photoshoot guri lodonne ai manuchun no sumibar agendi. Ama bobore mottun gom lakkede, hub simple, mane etto gorgeous guri sajei no dun. Iyani bekkani bidesi sona, ta bijurbo Singapore-ottun padede de ai. To ibe olode di jameibo direct ekkore sodor manjo sannen ei di putuli madi. Tara tar ekkena sriti loi dongor bobore ar jameibo loge. Rusik agede ei di. Te muiyo ekkena honge isi jang. Hi gorong mui ekka so. Sunila do hi hoyong. Ego jabana reel photo banei dibatte honge. Mo pobore janelle da baneyong. Te ibe olode mane jorar ditiyo dinot photoshoot soler ai de, cameraman dikko do. Te ibe olode cute gurobo olode jameibo dagi gorot thai de ai de. Hello putul, ekka hai de na. Te se putullo olode Parki dagi somajje, tara tinjon best friend sumoni dikko do gome dale. Se tara bojodon atte atte Putuli, Parki, Ononna tara tin bandobi. Te somajje somari lok ei melanot honna honna jiye judi jei thagode oi gome dale video bo so tumi hono ei mane video bot agon hini ekkena gome dale ses porjonto seyo, hoito tumiyo jei paro ei melanot. Melar photoshoot ole hoi paide, ek oja buro mile, gabur mile, ek oja video bananoi, sobi udonnoi. Te ibe olode Ramatte jeinei ei bedonno hub gome dale more video banei di, sene ta hure Ritu vlog-oreyo dekkong. Te ei ibe olode jamei bo, te mone hocche sobi tulongor, undi hor hini der daba. Ta je gurinei video photo udi udai batti batti summeyoi, u sede jameibo daiyo bucchonoi se group-ot. Te hongotte muiyo ekkena bujongoi tara hure video banebatte, mui do video pagol. Te ibe olode jameibo bon lappiyong, bohut bojor pore ekkena sobi udilong. Te jameibore ekka diyangor, te edokkon durinei mo loge thela, video bo loi bekkunore hochpana gom.